ekkán lo loi kanun loiyóre añára decítta no de hísabe, añáráre alok gorí kira di raká foijjé, yián kanun. Decítta no de tolla. Aijja añárar koumor bútore házar házar manúic asé, umra goríbolla, hoj goríbolla. Arakan ہمارے مظلوم قوموں کی وطن ہے، ہم سب ارکان کے لیے جان دے دوں گا انشاءاللہ۔ ارکان کی جوانوں، تیار ہو جاؤ، اپنی وطن کے لیے کافروں سے مقابلہ کرنے کے لیے آ جاؤ۔ Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó? Añárar Rohingya zati bái beggún bála asó né? Alhamdulillah, gom así bái ókkol. Onorár sámne bái ókkol, alhamdulillah, aijja duiyán video loi házir óiyi bái, buijjó né, onorá last foijjonto fúniba video gín, onorá kessú buzí faribá bái, buijjó né. Te aijja tarík óilde bái ókkol 8 tarík, 1 mac, 2026, alhamdulillah. Te ar ekkán bái ókkol request ki buli hoilé, onorá video no tani, cúruttu last foijjonto video saiba dunúwa, onorá kessú buzí faribá bái, buijjó né, Bangladecor mutallek dunúwa video, alhamdulillah. Bái ókkol video gom lagile like, comment gorí onorá onno zonor hañsé mani share gorí diba. Bái, buijjó né, video onorá sai fai faron gorí re. Te tóile bái ókkol, hotá lamba no gorí video cúru gorí. Onorá tóile beggúne fura video saiba buli cúmut gorí. আসসালামু আলাইকুম, সবাইকে স্বাগত। তালাশ জুন 71-এর সাথে আছি আমি জুবাইরুল ইসলাম জুয়েল। সরাসরি লাইভে যুক্ত হয়েছি এই মুহূর্তে মধ্যরাতে, কক্সবাজারের দক্ষিণ অঞ্চলের সীমান্তবর্তী এলাকার জালিয়াপালং ইউনিয়ন, উখিয়া জালিয়াপালং ইউনিয়নের। আমার পাশে দেখতে পাচ্ছেন যে রশি বাঁধা এই যে দুজন, এই যে, সরি, মানব পাচারকারী, তারা মিয়ানমারের রাখাইন রাজ্য থেকে আসার পর থেকে তারা বিভিন্ন অনৈতিক কর্মকাণ্ডে যদিও জড়িত হয়েছে, সেই সাথে নতুন করে যুক্ত হয়েছে তারা মানব পাচারে। তাদের মুখের স্বীকারোক্তিতেই বোঝা যায় তারা দীর্ঘ সময় ধরে মানব পাচার করে আসছে। সে মানব পাচারের সিন্ডিকেট দুজন আটক হয়েছে জনতার হাতে। তবে তারা পালিয়ে যাওয়ার প্রাক্কালেই কিন্তু জনতা তাদেরকে ধাওয়া করে আটক করেছে। তবে তাদের মুখের স্বীকারোক্তি আমরাও জানতে চাইবো। তুমি কোন ক্যাম্পের? তোমার নাম কি? কুতুব আলম। তোমার নাম কি? সৈয়দ নূর। সৈয়দ নূর। জি। বাবার নাম? কালা মিয়া। কালা মিয়া। তোমার মাঝির নাম কি? সেলিম মাঝি। সেলিম মাঝি। সেট মাঝির নাম কি? সেট মাঝির নাম সেলিম মাঝি, ওই হেড মাঝির নাম বশির। আচ্ছা, তেল কে দিয়েছে তোমাকে? যে আত্তার মিয়া। আত্তার মিয়া বলতে কোথাকার আত্তার মিয়া? যে শামলাপুরের। শামলাপুরের আত্তার মিয়া। জি। ওই যে নৌকা আছে, আত্তার মিয়া, নৌকার মালিক। আচ্ছা, তোমরা কতদিন ধরে এই কাজে জড়িত? আমরা আজ মনে করো গত টিউবওয়েল দিয়ে। গত টিউবওয়েল হতে? জি। কতদিন হয়েছে? যে 1 মাস থেকে কিছুদিন কম। 1 মাস থেকে কতদিন? তোমরা লোকগুলো কোথায় পাঠাও? আমরা লোকগুলা যে বাংলাদেশ থেকে লইয়া, হ্যাঁ। ওই যে মায়ানমার আছে যে, হ্যাঁ। মায়ানমার থেকে, তাদেরকে আটক করেছে, তাদের মধ্যে আমাদের সহযোগী হিসেবে এখানে আমাদের গ্রাম পুলিশও রয়েছে। গ্রাম পুলিশ তাদেরকে আটক করে রেখেছে, তবে সোনারপাড়ায়। সোনারপাড়া, জলাল মিয়া, কে ডাকে? আচ্ছা, কে, কি, দুর্জয় ভাই? জি। হ্যালো, নমস্কার দাদা। হ্যাঁ, হ্যাঁ, ভালো আছি ভাই। আপনাদের ফোর্স আসতেছে? এখন ও ঝুঁকি নিয়ে দুইজন রোহিঙ্গা লোক কিভাবে নিয়ে যাবে? যদি দুইজন লোকে যদি একজন গ্রাম পুলিশকে যদি মেরে ফেলে, তখন দায়ভারটা কে নেবে? মানে তিনজন লোক নিয়ে যাবে, সেটার দায়ভার কে নেবে? Añára ekkán lo loi kanun loiyóre añára decítta no de hísabe, añáráre alok gorí kira di raká foijjé, yián kanun. Decítta no de tolla. Aijja añárar koumor bútore házar házar manúic asé, umra goríbolla, hoj goríbolla zai farir né? Kiyólla? Añára ekká cúnar duan gorí farir né? Añára dabai duan gorí farir né? Yiáñtte cóorot zai farir né? Te añáttar gulam honnúa asé, age gulam bañdir lofzó accíl. 1945 or mazé, ettór mazé, de ki nam hoó, UN or dase foundation kaim óiye. Kúla somokka zetó banaiyé, héttor lóti gulam badir dase nezam ibá hótom gorí félaiye. Yar baade gulam badir zagar mazé estemal de ibá, ibá ki? Ibá gulam ar refugee, zibáre dhokka asé hoó. Beci dukkíto uggwá koum, duk fadde uggwá koum, begor, bedor, hono kisimor ekkán ektiyar, no zaga zominor, no gór biçar, no dase gari gurar, no dase ki nam hoó, ekkán nezam loi systematically loi ekkán dase ki nam hoó, fonná gorí faribar, aijja añárar fur házar fuain private center kaim gorí faribo, no uggwá daktor boni faribo, faribo na de? Faribó né? Injiniyar boni faribó né? Hono kolejor profesor mastor boni faribó né? Sorkari húda zai faribó né? اے قوم کے جوانو، تقدیر قوم تم ہو، قسمت کی سربلندی بس تم میں ہی نہاں ہے۔ مسلم شباب ارکان، تیرا بھی ایک جہاں ہے۔ Ó Arkanor juwan, Hanif Rakes rahmatullah alaihir message foigam yiánore gom gorí gour goró. Tuáñralla ekkán duniyai asé, tuáñralla ekkán dec táa foribó. Tui tor bafdadaye Arkanor zominot, tui gairotola bafor fua óile, zal háiyore, meçi moros háiyore, tuáñre biya diyé de óile, tor bafdadar zomin 1000 bosór, 100 bosór, 300 bosóror korib korib Arkanor zominor mazé tuáñrar bafdada ókkole hókumot goijjé de zomin. Aziya e Moge zaga híyanore hári loiyóre, aziya tuáñrar zominottú tuáñra dohól gorón, biça battú dohól gorón, tuáñrar mosjid madrasa weiran gorí féladde. E Rohingya koumor goyur musolman ókkol, gairotola koum ókkol, cáhi hándanor fuain ókkol, tuáñrar de ar gairot koçé? Aziya Mogor ze koume ze Mogore, aziya de asé ki nam hoó, tará tyrants hoiyóre, Rakhine Plain hoiyóre, ST data Bormar 135 koumore right diye, héçe nationality diye, háñttuwa koumore mustokil district diye, alok plain diye, héçe bútore Mog uggwá plain wala, e Mogore añárar zaga zomin loiyóre tarare ki gorí diye de, gór bañdí diye de, añárar zaga hári loiyóre tarare diye de, fara fara musolmanor zominor uore tarare gór ókkol búa goráiye de, añárare fonná foitto no de, kolejot zaito no de, honó uggwá sóori no accíl, tarar koumore cótkara 100 sóorir mazé tara de asé duniyar biggabon hoikka tara ze faijje. Hítara ekkán duniyar hásiyote tarattún eddur gairot accíl óile, tara nizor koumor, nizor decólla alok sikra ekkán dec banaibólla, state ekkán sikra kaim goríbolla, juwan ókkol félai musolmanor maiyafuainor giya ki nam hoó, Mogor maiyafuainor dua e zore bizi bizi, bizi bizi, tara de ek sorkar loiyóre lorai gorédde. Ó Rohingyar juwan ól, tui ar tar gairot koçé, tuáñr maa boinain ókkol ar baf boinain ókkol doijjar solor mazé fúçi mas mori roiyé de, no dofon gorí asé, no kofon dói asé, bút ke bút doijjar mazé dhufi dhufi mori zargói de, fúçi mas bacé de bacé, tui ar tar za kengori kúci gorí ore, kettali gorí aijja tai farir, tuáñtte ar de ekkená dilor mazé gairot moiyen né, sukor faní no loilen né, aijja ar de asé koum engori dorbodor óiyore, engori doijjar solor mazé fúçi mas mori mori roiyé de, maiyafuain ókkol lenda funda ulongo óiyore, doijjar solor mazé bibinno zoloma fori fori roiyé de, mase ciyale gure hádde, Rohingya koum aiyar de onor gairot koçé, hotodin aiyar de onor engori fore, bot sai tákiyam, ekkena gori uçó na, اے قوم کے جوانو، تقدیر قوم تم ہو، قسمت کی سربلندی بس تم میں ہی نہاں ہے۔ Incállah, beggún toiyar asó né? Beggún juwan ókkol beggún toiyar asó né? Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar, zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.